Hola chicas, mi nombre es Mía. En este video les voy a enseñar cómo hacer slime, que es rosadito, pero parece súper claro. Les juro que es mucho más fuerte, solo que mi cámara enfoca así. Pero el color es más fuerte, ¿viste? Para que se nota más como clarito. Que, pues bueno, ya saben que la producción que me era mi papá, que la amarre. Y miren, así es. Entonces hoy les voy a enseñar cómo hacer este tipo de slime súper bonito, que es súper amasable, súper lindo. Entonces comencemos. Bueno, acá tenemos los ingredientes. Sería un bol, pegamento, o sea goma, detergente, que lo tengo en este pote porque es fácil para salir, pero es marca Ariel y esto es solo un potecito. Y colorante, que yo en este caso voy a usar colorante rojo. Bueno, ahora vamos a empezar echando goma. Está bien. Bueno, no vamos a agregar mucho, ahí está bien ya. Ahora vamos a agregar un poco de colorante. Dos gotitas. Uy, me pasé. Es solo el costadito, pero les juro que con el pegamento blanco se hace súper claro. Entonces vamos a empezar a mezclarlo. Miren. ¡Wow! ¡Qué bonito! Miren cómo está haciendo. Shup, shup, shup. Miren, se va haciendo súper rosadito. Y cuesta un poco para mezclar si viene el color, pero se termina sabiendo que es el mismo rosado que el otro, pero parece más clarito. Les juro que fuera de cámara es súper más, o sea, como brillante, pero podrán apreciar un poquito que es rosa. Y bueno, así está ya. Y ahora vamos a empezar fácilmente solo a echar el detergente, que es marca Ariel, que no me pagaron ni nada para decir la marca, pero lo digo para que quieran, a los que quieran saber qué jabón hay que usar. Yo lo puse acá. Vamos a echar ahí un poco de jabón y vamos a seguir mezclando. Así verán, está súper bien. Echarle un poquito más. Así. Y así tienen que ir haciendo hasta que se vaya haciendo la masita. Vamos a ir echando. Creo que me pasé, ¿no? ¿O no? Sí, no. Producción está como con una cara de... Miren ya como que se hace y se va despegando de el bol, miren. Y ahora sigamos echando acá. Vamos. Uy, creo que siempre me paso. Producción, no me vas a sacar. Miren. ¿Ven cómo se va despegando? Miren cómo ya quiere dejar el bol. Ay, Dios. Si ustedes estuvieran acá, sería súper divertido porque pudieran reaccionar a todo. A todo. Hoy se me brinda todo. Miren, entonces ya cuando está así, ya vieron que se despegó. Parece que lo vamos a echar bien. ¿Ven? Se despegó ya del bol. Entonces remangan sus mangas para no remangan su remera, camiseta, como le digan en su sudadera, como le digan en su país. Ahora decimos, ven como que ya
Y para terminar de hacerlo, se empieza a mezclar. Parece que a mí, un secretito que siempre uso, pero es echarme jabón en las manos. ¿Para qué? ¿Para qué te voy a echar jabón en las manos? Para que cuando lo agarro no se me pegue. ¿Ven? Y se haga correctamente el slime. ¿Ven? Así. Uf, se pega un poquito. Pero ya cuando le agarras la formita ya no se va pegando. Entonces, bueno, a sacar bien el pote, listo. Y bueno, ¿qué les pareció? A mí la verdad que me encanta cómo quedó el slime. Y bueno, ese fue todo por el video de hoy. Espero que les guste. Si fue así, deja un like, suscríbete a mi canal. Y bueno, eso es bye. Los amo. Bye.